oh oh adesso sei tornato bello di zio tuo del colore tuo ma che schifo ce l'hai addosso dove sei andata a finire mamma bello ma guarda che schifo che ce l'hai addosso sei tanto pulito tutto beh vabbè adesso va dai bello di zio tuo va oh e un altro e tu vieni qua ma pure tu sporco ma dove siete andate a finire mamma vabbè questo è troppo sporco meno male che c'è un altro fazzoletto pulito pure per te vieni qua vieni che ti pulisco io ma che schifo tutto questo marrone madonna com'è che sei così meno male che c'è zio tuo che ti fa tornare del colore tuo va bene ecco vedi pulito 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 ma dov'è che siete andate a finire bello di zio tuo va dai oh e un altro ma non lo so tutti qua state oggi pure tu sporco ma vi state facendo consumare tutti ecco i fazzoletti ma vedi madonna meno male che c'è zio vostro che vi fa tornare del colore che ci avete bello giovane hai un fazzolettino pure per me siccome ho finito i pulcini quindi vi fa tornare del colore il colore di frate poi... vi fa tornare del colore di l'ho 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 Grazie.